statement wey be say a guy, a man go make after enjoying your kpekus, wey be say na message of I don't want anymore. You no need to reach house, come dey wait make e start to dey misbehave. So these are some of the statements you are going to hear if the man still wants you around or not. If after una don do that ta ta ta, mwegbe swegbe, olokomiemie gbola has gone into kpekus, and by the time the guy reach Oluku Junction, e don knack woto woto, e don use your kpekus water take bath, and by the time e do the pull out, e come begin dey ask you, babe, when you wan come take go house? Hey, wahala. Once you hear that statement, my sister, you should know say na just to enjoy your kpekus na that guy get attention for. Remove any emotional attachment from that person. No matter how your kpekus go take sweet reach, a man wey don get am for mind say na kpekus only na him come enjoy. After that enjoyment, rest. That is why I dey always dey tell women say, when it comes to knacking, before you give out that your kpekus to any man, make sure say you yourself, you are ready to enjoy the knacking. And that is the only way wey be say you no go fit carry heartbreak. You no go fit come dey cry, yeah, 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 he chop my kpekus and he ran away. When you are going to meet a man for a knacking meeting, first get am for your mind say, I wan go enjoy myself. Whatever comes out after this knacking, I will grab it with my full chest. If na heartbreak, if na breakfast, I will chest it. So you will go there, you will do the needful, you will enjoy the kpekus as you should enjoy it. If you come knack finish, the man come tell you say, when you wan come take go house? Just right after you remove gbola from your kpekus, my sister, lick your mouth. Tell yourself say, I had a nice time. Carry your bag and go home, and don't expect anything. But if you are not the lucky one, you are meeting this Odogwu for the first time, and you know, you have been talking on the phone, you have been going through walk in the park. But this particular meeting is a meeting where gbola is going to bath inside kpekus. And when una don do finish, e don do all the four cardinal points of your kpekus. E don use your kpekus antenna take play Janglova, Ekpo Moto. By the time e remove gbola, e come hold you tight. E come say, my baby, can you please tell me more about this, about that? How many una be for una family? Blah, blah, blah. E come dey ask you some kind interesting question. As e dey ask you, na so e dey drop kiss, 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 kiss all over your body. Kiss your forehead. My sister, you are the lucky one. Na you carry the gbola crown. Wear it with pride. So, know this. Once dem don remove gbola from inside that kpekus, some go begin show you their real color. While some go begin, you know, get interest, come dey show you, you know, this is how this is, this is how that is. Una come get one solid, sweet, nice conversation after the knacking. Go come dey tell you say, I'm the first child of my parents. My daddy is this, my mommy was this, my mommy is late, my daddy is alive. My daddy is the owner of Access Bank that kpai on the plane crash that day. Una come dey get interesting talk. You come see say, go say, baby, can you go to the kitchen? Let's cook together. You know, go come take you around the house. But that one wey just knack finish, wey go say, when you wan go, I wan order your Uber. My sister, hope you enjoyed that knacking. Because the only time wey I go get problem with you for that kind matter, na when you go there, go give kpekus to the man or to the guy, and you did not enjoy from it. I don make video like this. I don talk about these things. The only way not to chop heartbreak, if you are meeting the guy for the first time, make sure say you prepare to go and enjoy the gbola as he wan enjoy your kpekus. Whatever happens, my sister, take it. At least at all, at all. At all, at all, na be wins. You enjoy the guy gbola, the guy enjoy your kpekus. You no go go house go dey cry, yeah, yeah, yeah. He shock my kpekus, he hit my kpekus, he play with my kpekus, he knock am five times. You go still go house, go think about how you take enjoy the gbola. Anyway, I'm seeing you on the next video.